Mba'éichapa hína che remimbo'ekuéra? Aipota peime porã. Ko árape jahecha jeýta achegety guarani. Achegety guarani oguereko 33 tai ha 33 taipu. Tai he'ise hína letra ha taipu mba'éichapa hyapu upe letra, cómo suena la letra. Péicha hína achegety guarani ryapu. A, ã, che, e, ẽ, he, g̃e, je, i, ĩ, je, ke, le, me, mbe, ne, nde, nke, nte, ñe, o, õ, pe, re, rre, se, te, u, ũ, ve, y, ỹ, puso. Umíva hína la 33 tai. Umíva hína 33 tai, 33 letras del abecedario guarani. Pe achegety guarani ikatu jey ñamboja'o péicha. Pundie ha pu'aépe. Pu'ae hína vocal ha pundie hína consonante. Umi pu'ae ikatu jey ñamboja'o pu'ae jurugua ha pu'ae tĩgua. Pe pu'ae jurugua hína a, e, i, o, u, y. Ha umi pu'ae tĩgua hína ã, e, ĩ, õ, ũ, ỹ. Jaguereko pundie, pundie ikatu avei ñamboja'o pundie jurugua, pundie tĩgua ha pundie kõime. Pundie jurugua hína che, he, je, ye, ke, le, pe, re, rre, se, te, ve. Opa pundie hyapuva'erã tai pu'ae jurugua e ndive. Es decir, a todas las consonantes se les tiene que agregar la letra e para su sonido. Pundie tĩgua. Pundie tĩgua hína nge, me, mbe, ne, nde, nge, nte, ñe. Ha umi pundiekói hína che, mbe, nde, nge, nte, rre. Péicha hína jahecha pe achegety guarani. Ñe'ẽ oguerekóva pu'ae tĩgua térã pu'ae pundie tĩgua. Pu'ae tĩgua térã pundie tĩgua, upéva hína ñe'ẽ tĩgua. Techapyrã, ejemplo, ikatu ja'e porã. Porã peteĩ ñe'ẽ tĩgua. Mba'ére oguereko hína pe a, a oguereko sombrerito ja'éva chupe. La marca de la nasalidad. Oguereko hína sonido nasal. Péicha jahecha jey ko achegety guarani. Pe peñemoarandúke, peñe'ẽke, perrepasa, ikatu hag̃uáicha jaikuaave jahávo ñane ñe'ẽ guarani. Taupéicha.